нохчийн халкъан ирсе, кхане, дешар, Ӏилма, барт. Дуьненан исторехь бевзаш, буьйцуш болчу къонахийн могӀарехь ву 21-чу бӀешеран гӀараваьлла турпалхо, Нохчийн Республикан хьалхара президент, Россин турпалхо Кадыров Ахьмад-Хьаьжа, машархо, адамийн бакъонаш ларъярхо, нохчийн къоман дахар низаме далийнарг. Иштта кхин дуккха а сийлахь цӀераш йисна цунна халкъан эсехь, дуьненахь яха. Вай дуьххьара хилла волу паччахь, Дала цунна гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжа ву Кадыров. ТӀаккха Дала дика а дина шена, Дала вай къоманна, тӀаккха беркате а вина, тӀаккха пайден а вина дуккха а. Цундела и санна волу стаг, и санна волу къонах, и санна волу Делан гергара стаг вийцара мел вийча дукха а хир доцуш. Делан Элчано аьлла, Делан салам хуьлда цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Далла дукха дезаш юкъахь, уггар чӀогӀа дукха дезаш долчу хӀуманахь шиъ ду хьуна аьлла. ХӀун ду хьуна аьлча, хьалхарниг Дела цхьаъ веш, элча бакъвеш, хьо бусулба хиларна ду хьуна аьлла. ШолгӀаниг хьайгара ахь алсама нахана пайда мел балайтар, хьайгара ахь нахана пайда мел балайтар, и ду хьуна аьлла. Эвлаяийн караматах уггар доккха карамат хӀун ду хьуна аьлча, хи тӀехь волавалар, хӀаваахь тӀем валар, кхидолчу долчу хӀуманал эвлаяийн караматах уггар доккха карамат хӀун ду хьуна аьлча, цхьана стагега «Ашхаду ан ла илаха иллаллахӀ ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллахӀ» алайтар ду. Уггар доккха карамат эвлаяийн и ду. Цу и бахьана а долуш, цхьана стаго ийман делахь, я и бахьана а долуш, цхьана стаго вониг дита а дитина, я дикачун тӀе дӀаверзахь, доккха карамат лоруш ду иза, эвлаяийн уггар доккха. ХӀава тӀехь лелар, тӀаккха хи тӀехь лелар, и баш даккхийчарах дац, уггар доккханиг и ду. Тахана хӀокху динна, эр ду ас уггар хьалха, хӀокху динна Ахьмад-Хьаьжа бахьана долуша, мел боккха пайда баьлла хьуна аьлча, Нохчийчохь, ГӀалгӀайчохь, Суьйличохь, хӀокху Кавказехь, хӀокху Россин пачхьалкх чохь, тӀаккха хӀокху дуьненна тӀехь эр ду ас. Ас Ахьмад-Хьаьжа, Дала цунна гӀазот къобалдойла, мел боккха пайда баьлла хьуна аьлча. Цо шегара, шен Ӏилманца, шен кхетамца, шен ийманца, шен деналлаца, Делахь со бахьана долуш, хӀокху махкана, хӀокху къомана, ша бахьана а долуш, ша велла а, ша гӀазотехь дӀакхелхина а, хӀокху къомана, хӀокху махкана а пайда хир бацара те, хӀинца цхьа вовха вохучо, тӀаккха ша доккха хӀума до бохуш, цхьа хабарш дуьйций, шен интерес хьалха а яле цунна юха. Юха яра мохк а, яра къам дицлуш, дӀабоьлхуш болчу нахана юккъера а ваьлла, цу заман чохь дуьйна дӀа, бакъдерг дӀа а олуш, нийсадерг дийца а дуьйцуш, оццул и чохь болу ваххабисташ а, террористаш а, кхин болу нахана юккъехь кхера а ца луш, царна юккъехь и бакъдерг дӀа а олуш, къонах а волуш, дика вайн нохчийн къоман кӀант вара иза. Иштта зикар олуш, тӀаккха юьстаргӀа мукъам олуш со волун дела, цунах чӀогӀа самукъадолура, цо муха олура аьлча, оцу иблисан тухуш волу и йоккха топ тхуна дӀахӀоттаелла, зуькар улле олий тхуна, иштта иза а олура цо тхуна. Дуьххьара и бахьана долуш тхуна, тӀарикъат бахьана долуш тхуна вевзина вара тхуна Ахьмад-Хьаьжа. Ну, как политический деятель Ахьмад-Хьаьжа оцу новкъа тӀе и валар бахьана хӀун дара, иза хӀокху дуьненна хууш долуш волу бахьана ду, и хӀун бахьана ду аьлча, хӀокху Нохчийчу боккха сингаттам, бала тӀебеанчу хенахь, цо хӀокху къомах къахеташ да воцун дела, къоман хьалхавала стаг воцун дела, хӀокху къомах дог луш тхуна цхьа дегӀ доцун дела, тӀаккха шен хьежам гена хиларе терра, дуьххьара дӀа Делан динца, пайхамаран шариӀатца дона, цо хӀара дуста а дуьстира, дуьстинчул тӀаьхьа дона боккха болуш волу сингаттам, кхерам хӀун бара? ХӀара къам дона, как нация дона, дуьнен чуьра дӀаяла йолу хӀара аьлла дона шена хууш хилла дела, цо дуьстича дона, тӀаккха хӀокху чу уггаре чӀогӀа кху чу деана шу буьйхалла хӀун яра дона, лазар хӀун дара, ваххабизм яра. Оцу ваххабизман дуьхьал дона хӀумма дан гӀерташ, дан лерина цхьа дегӀ дацара Нохчийчохь. ТӀаккха тислуш верг тислора, но глобально и дукъ шена тӀе а лаьцна дона, нохчийн къоман, тӀаккха гӀайгӀа а, бала а шена тӀе а лаьцна дона, дӀахӀотта дона гӀерташ цхьа стаг вацара, ву бохуш верг шен къам ледеш дона, къам, шен къоман йомарт вара кхетахь дона, хилла волуш волу стаг а дона, дагадогӀучарна дагадогӀу дона. Цо, Дала декъала войла, Ахьмад-Хьаьжа. Цуьнан его знаменитое выступление, дон, в парламенте, разжалование, дон, Басаева Хаттаба, дон, о выдворении всех иностранцев с территории Чеченской Республики и о запрете, дон, ваххабизма, терроризма на территории Чеченской Республики, дон, знаменитое выступление, дон. Цо и алар бахьана хӀун дара? Дера дара, дон, с политической точки зрения, с экономической точки зрения, хьо хьажа волавелча, дон, у нас в республике катастрофическое, дон, обнищание народа, эр ду-кх вай цунах, дон, обнищание народа, дон, дӀайоьдуш яра вай, дон. И сацо гӀерташ цхьа а да вацара, я цуьнан бала болуш стаг вацара, дон. ТӀелахь, дон, шена къам дукха а деза дела, халкъ шена, дон, дукха а дезан дела, Делан дуьхьа нийят дина, дон. Шен Делаца йолуш йолу ойла, шен къомах къахетаре хьалха а даьккхина, дӀа а хӀоттийна, тӀаккха хӀокху новкъа тӀе ара а велара, цуьнан некъ, дон, цӀена хилар бахьана долуш, Делан динца, пайхамаран шариӀатца, эвлаяийн тӀарикъатца, дон, Делан каламца хьабохуш хилар бахьана долуш, Дала цуьнан дӀаволавалар, дон, ша цхьалха а волуш, кхо-виъ накъост бен, дон, тахана вай волуш йолу мехкда Рамзан-Хьаьжа уллехь а волуш, и дӀаволавалар бахьана долуш, Дала цуьнан тоба таммеш, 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 дон, тахана вай махкахь, дон, дӀахӀоьттина долуш долу хӀума, дӀага ши бӀаьрг болуш, хаза ши лерг долуш волчу стагана, дон, хӀара хьал тахана гуш ду. Дикачу агӀор хийцадала дуьйлира вай ламанан ярташкахь а нехан Ӏер-дахаран а, культуран а, социально-экономически хьал а. Ткъа коьртаниг иза махкахь машар дахар дӀахӀоттар ду. Шен къоман дахаран йовхо латторхьама шен са дӀаделира Ахьмад-Хьаьжас. Ахьмад-Хьаьжас бина хилла болу кхайкхам вай пайхамаре дуьйна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаэцна хилла долу цӀена дин, вай дайша хьадеана, вай Нохчийчохь, цул тӀаьхьа Делан гергарчу наха, эвлаяаша, тӀаккха цӀена дин, лардина, латтийна хилла долу дин бен хӀокху чохь лелахь хьакъ дац, хӀокху чохь лелар дац аьлла, цо бина хилла болчу кхайкхаман тӀехь дуккха а, юьхьанца дуьйна дукха ца хиллехь, сих-сиха сов йолуш, сов йолуш, сов йолуш, тӀаккха тоба сов яьлла, тӀаккха тӀаьхьахӀуьттуш хилла болу нах сов бевлла, бакъо Ахьмад-Хьаьжица ган а гина, тӀаккха Ахьмад-Хьаьжица бакъо муха гур яц хьуна аьлла, цунна цкъа охьахаьана хилла волу стаг, цо къамел, цкъа къамел цунна динчул тӀаьхьа, тӀаккха цо хьадуьйцуш долуш долу хӀума хьан коьрто хьалацар совнаха хьан дагах хьакхеташ дара. Хьан дагах хьакхеташ дара. Цул тӀаьхьа цо цкъа цхьа къамел дина хилла волу стаг, оцо хьабийцина хилла болчу некъа тӀера дӀавалалур волуш вацара, хӀунда аьлча иза Делера цунна Дала дина хилла долу диканех дика дара и. ХӀунда аьлча бакъонна тӀехь волу дела. ТӀаккха оцу гӀазотахь Дала Ахьмад-Хьаьжина, цунна тӀаьхьахӀиттина хилла болу цуьнан накъосташна толам белла, вайна ма хаъара, хӀокху чуьра и ваххабизм бохуш долу хӀума, тахана вайн мехкадас Рамзана дӀакхоьхьуш хилла болчу некъаца, тӀаккха и, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, и юкъера дӀадаьлла вайна юкъахь, вайна юкъахь иза дац тахана. ХӀунда иза Ахьмад-Хьаьжин беркат долу дела дац. И бу Ахьмад-Хьаьжин некъ, юьхьанца хьабеана хилла болу некъ. И некъ хьанна тӀехь боьхна бара цо аьлча? Хьанна тӀехь боьхна бара? ТӀаккха цуьнан ослу, цуьнан основа хӀун яра хьуна аьлча, уггар хьалха Къуръан дара. Къуръано бохуш дерниг дара. ШозлагӀа дерниг пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха некъ бара хьадис, цуьнан хьадис дара. КхозлагӀа, тӀаккха Делан гергарчу нехан, вайна хӀокху вай ДегӀастан чу баьхкина хилла болу Делан гергарчу нехан, церан вирдан некъаш, церан тӀерикъат некъаш дара. И тӀерикъат некъ, и вирд некъ оцу Къуръанера, оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат некъа тӀера хьа ма бай берриге. И кхо хӀума хир ду вай хӀокху Нохчийчохь. И кхо хӀума доцург кхин цхьа а хӀума вай дайша ца лелийна хила, лела хьакъ дац хӀокху чохь аьлла, Ахьмад-Хьаьжас бина хилла болу кхайкхам некъ и бара. И бахьана долуш, и бакъо бахьана долуш ша Ахьмад-Хьаьжина тӀехь нах хӀиттира, и бакъо бахьана долуш, пайхамар заман чохь дуьйна, Ӏалайхиссалату вассалам, юьхьанца вай пайхамар дӀаволучу хенахь кӀезиг тобанца дӀаволавелла-кх, вайна ма хаъара, амма тахана 1440 хан дӀаяьлла-кх, а тахана хӀокху дуьнен чохь миллиардашкахь нах совбевлла бусулба дин тӀеоьцуш ду-кх тахана, Западехь массанхьа а, и пайхамар некъ Делера некъ болу дела, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀена некъ болу дела, совболуш, иштта тахана Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобалдойла цунна, арабаьккхина хилла болу некъ буй, иштта и оцу Делера и некъ болу дела, Дела реза волуш некъ и болу дела, пайхамар реза волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, некъ болу дела, Делан гергарчу нехан орцанца и некъ болу дела, тахана де-дийне мел долу некъ кхуьуш, хӀокху некъан накъостий совбуьйлуш, тахана дӀахӀоьттина хӀара зама. И санна денал долуш, ийман долуш, кхетам болуш, вай хьан хилла болчу къонахашна юкъахьа и санна къонах волуша, цо бинчул хӀокху нохчийн къоман пайда а бина, хӀокху нохчийн къоман тӀаккха беркате хилла стаг вац. ТӀаккха тахана цуьнан кӀант, цо кхиъна ву иза. Цуьнан кӀант ву иза, цо кхиа а вина. Дала цунна хан яхйойла, Дала массо а вочу хӀуманах ларвойла вай паччахь Рамзан-Хьаьжа. Дика да, дикачу ден кӀант вайна хӀокху къоманна, вай махканна, уггар чӀогӀа вай динна чӀогӀа беркате хилла ву шиъ а. Кхечу махкашкара хьа а богӀуша, кху махкара кхечу махкара хьа а богӀуш, гӀазкхий, украинцаш, кхидолу къаьмнаш, латвийцаш, кхидолу къаьмнаш, армянаш, «Ашхаду ан ла илаха иллаллахӀ ва ашхаду анна Мухьаммад расулуллахӀ» олуша, дӀо Ленинградера, Москвара, кхечанхьара хьа а богӀий, леррина хьа а богӀий, кхуза а богӀий, ийман дилли дӀабоьлхуш бу. Оццул дукха адамо ийман дилли, цхьана стаго ийман диллар цул доккха ниӀмат дац, и дӀадели. ШолгӀаниг, хӀинца хьо ара а ваьлла, хьо гӀала юкъа ваьхчи, хьо муьлххачу юрта вахчи, хьо муьлххачу лам чу вахчи, дӀалелаша кхечу къаьмнийн, тӀаккха гӀазкхий, жуьгтий, кхидолу къаьмнаш, узбекаш, татараш ва таджикаш, муьлхха къаьмнаш хьа а богӀуша, хӀокху чохь шен цӀахь санна маьрша дӀалелаш бу. Делан Элчано аьлла, Делан салам хуьлда цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тешам бац волу стагахьа, тӀаккха дин хир дац аьлла. Нагахь санна тахана вай хӀокху чохь болу яр тешам хилла ца хиллехьара, тӀаккха и нах хӀокху чу хӀокхул муьлххачу меттера хьа а богӀий, хӀокху чохь а Ӏай, шайн де-буьйса а даккхий, дӀагӀур бацара, хӀокху чохь тешам бацара. Тахана Дала декъала войла оцу Ахьмад-Хьаьжас дӀахӀоттийна болу бух бу яр. КӀоргера дешна воккха Ӏелам стаг а, гоьваьлла политик а хиларца вевзаш ву Нохчийн Республикан хьалхара президент, Россин турпалхо Кадыров Ахьмад-Хьаьжа. Нохчийн къоман паргӀатонна, маьршачу дахарна ша хаьржинчу некъах иза нийса хиларх ша чӀогӀа тешаш хилла хилар денна билгалдолу. Ахьмад-Хьаьжа вовзар, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, иза йоккха сийлалла ю, тӀаккха суна а ю, со санна болчарна а ю, хӀунда аьлча дуьнен чохь хӀора заман чохь шен-шен заманна Дала, Джалла Джалалуху, билгалвоккхуша, тӀаккха Ӏилман да ву, къонах ву, цхьа хӀума дӀакхехьа, цхьа дуьне дӀакхехьаш, цхьацца билгалбоху. ТӀаккха 100 шарахь цхьаъ гучуволуш верниг ву, тӀаккха. Амма Ахьмад-Хьаьжа аса даимна олуш дара, аьлла а дара, 1000 шарахь цхьазза Дала гучувоккхуш хилла волчу къонахах къонах вара иза. ХӀунда цо шена тӀелаьцна хилла долу дукъ бахьана долуш, цо хӀокху дуьнен чохь, вай Нохчийчохь хийцам, вай Россехь хийцам аьлла эр дац вай, вай дуьнен глобальный, дерриг дуьне хьалаьцча, дерриг дуьнен чохь Ахьмад-Хьаьжас арабаьккхина хилла болчу некъо хийцам бина, и хӀун хийцам бу хьуна аьлча, тӀаккха хӀокху дуьненан тӀехь шайтӀан тӀетаьӀна хилла долу, тӀаккха идеологи и йохош, тӀаккха цунна лаам чекх ца балуьйтуш, цунна букъ кагбеш, тӀаккха оцу тайпана некъ гучубаьккхира Ахьмад-Хьаьжас, тӀаккха оцу некъаца хӀокху Нохчийчохь шайтӀан букъ кагбира, тӀаккха иза шайтӀан букъ, и мировой терроризм яра. Цара чубалийна, царна тӀаьхьахӀиттина чубаьхкина, цара кхайкхина хьабалийна, вайна ма хаъара, хӀокху дуьненан йиъе маьӀӀера, тӀаккха берриге а цхьа шайн махкахь бале а бевлла нах бара, шайн махкахь бале а бевлла, динна а, халкъана а бале а бевлла, цигахь Ӏа аьтто а ца хилла, бевдда баьхкина нах бара, иштта царна юкъе кхийсина, Россин пачхьалкхе йохорхьама дуьхьа, тӀаккха хӀокхунна основа галъяккхархьама дуьхьа, тӀаккха иштта чубахкийтина, дехьа-сехьара пачхьалкхаш, тахана эр а ду вай, западный пачхьалкхаш чубахкийтина, шортта церан агенташ бара. Цхьана а наггахь хаало хьуна, хӀара ша-шаьш хилла болх бу хӀара аьлла хеташ. ХӀара болх ша-шаьш хилла бац, цхьанна а онда къахьега кхузахь. Онда къахьегар хьуна хьалхара дерг хӀун дара хьуна аьлча, Ахьмад-Хьаьжас хьуна, хӀокху Нохчийчохь бусулба дин ду, дин хила а деза, пайхамаран шариӀат хила а деза, эвлаяийн некъ хила а беза, оцу некъа тӀехь вай къахьега а деза. ХӀара кхо хӀума вай дӀанисдахь хьуна, тӀаккха Дала дуьне а, эхарт а хьуна дӀанисдийр ду вай аьлла хьуна. Оцу хьуна Ӏалашонца санна хьуна и хьавар бахьана долуш, тахана вай кхаьчна йолчу хазнене кхаьчна-кх вай хьуна. ВаллахӀи, дона, хала хиллийна техьа цунна аьлла хеттачу хенахь, дона, хьо дийцина ца валлал чӀогӀа хала хилла-кх цунна иза, дона. Тахана хьо жима воккха хила а волавелча, хьан шераш тӀекхета а доладелча, дона, хьо дӀаяхана йолчу замане, дин лаьтташ дерг, юха дан дезаш долчу хӀумане хьо хьежа волавелча, дона, мел хала хилла оцо хоуьйту хьуна, дона. Амма бакъду цхьа хӀума, Ахьмад-Хьаьжига хӀара мохк муьлхачу хьолехь кхаьчча хин, кхаьчча те аьлла хьан хаттар хьан кхолладелча, хӀара мохк бага а бина, хӀаллак а бина, чахча а бина, дона, шайна далуш дерг, дона, хӀокху махка тӀехь, халкъ тӀехь, дона, дан а дина, дин даьллачул тӀаьхьа бен, дона, тӀаккха бен Ахьмад-Хьаьжига кхаьчча а дац, дона. ТӀаккха а, дона, Ахьмад-Хьаьжах, дона, хӀетахь а, Делахь, дона, хӀинца цо шена тӀелоцуш дерг онда болх бу, хӀара цуьнга дӀадахьалур дац, дона, хӀокху махкара дӀадаха дезо бохуш, дӀаихна дуккха а нах бу. Цо дӀакхайкхина долуш долчу хӀуманах, ахь бохуш долуш долчу агӀо, дона, хӀара меттадало 100 шо деза лаххара а бохуш, дона, и къамелаш дина, и ойланаш йина нах бу. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, дона, болх Далла тӀе а биллина. Делан дуьхьа цуьнан нийят хилар бахьана долуша, Дала толийра-кх и, дона, цунна олуш хаза дешнаш ма дара цуьнан, дона, Дала бакъо толайойла олий, дона. Ахьмад-Хьаьжа Дала декъала войла, Дала ялсамане даржехь, дона, лакхарчу, дона, даржехь, дона, и хуьлуьйтийла, Дала къематдийнахь, дона, маьхьшар-арахь цхьаьна а гулдойла, Дала шен къинхетам бинчарах дойла. Паччахьан дарже со кхаьчча, ас собар даьккхира баьрче. Куралла хадийра ас сайх, ойланаш йира ас байх.